Mungkin dia sudah rasa. Tadi sih belakang teknik. Silang netting. Yang dari main bagus. Dari ko. Sing jam 2. Dia pung bola mendekat. Selang. Budi deng Yosef. Pertahanan seng bagus. Ngeri sekali. Kembali taruh. Dia cross kalau sudah susah. Langsung pelatih. Jauh ini. Jauh ini. Kalau ada berdiri, kita tanam kaki. Kalau ada berdiri, kalau dia sedikit, ini sih mundur ya. Berdiri sadiki sa. Jadi itu dia punya tingkat akurasinya itu tinggi. Biasanya begitu juga, tapi tingkat akurasi tidak. Iya. Akurasi. Masuk, eh. Salah, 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 salah. Dipastikan, right? Tadi sudah. STNK. Oh, ya. Siapa tuh? Steven ada bilang di grup tuh, toh? Dia cuma orang dalam. Ada ulang tahun Damkar. Besok tanggal berapa? Besok tanggal 1 Maret. Masuk lagi. Jarang. Jarang, jarang. Apa? Masih dong, Hen. Kenapa, kenapa? Hah? Pegang, pegang. Saya baru bangun, ya. Baru bangun. Coba kita lihat, boleh. Ya. Bagus tuh. Betul itu.